Эфирде РСН радиосунун кара чай бөлүмү. Күнүңүз ашык болсун сейил жамаат. Студияда журналист Коркмазлан Салима, пультта иштеген режиссер Аджилени Мурат. Көзөлүү берүүбүздү башлайбыз. Энди документтерине кырал сакларак түлдү. Архивлеге көп ачка кетет. Ол себептен адамла кесилер тас этмезге керекле кагытларын. Домовой книга деген үнү кагыты да энди тарихке кетеди. Алана оруларына не болдугу да белгилүү болгончу. Адамлауа жүнчүйлө светке, газга, сууга төлөгөн саатта кертисинде ненче адам жашаганын көргүзөлмөй. Аланы эмне башка сорууланы үстүнөн де бүгүнгү ушагыбыз. Мекемиңе жериңе кагытларын жараштырып да берликле, мешна жүртүргө эркинлик берген кагытыңы, праваларыңы, ийелик кагытыңы, паспортуңу жараштырып да берликле, дагы да бек көп ишине тындырлыкла. Аны була бирге башың ауруса басымыңы өлчөлөрүк тиле, дарман берлик тиле, сабийиң жыласа аңга да карарык тиле. Кайдамы дейсиз? Республикан аралыкта шахар МФЦ-да. Башчы керти башчы болса, иш да баш болады, алга барады. МФЦ деген көп түрлү ишни бажарган кулдук жаңы куралган санагатты. Биздин республикада ачылгалы 8-9 жыл болот. Жаш болса да башты дегендей, көп ишни бирден бажарган кулдукту бу. Черкеш шахар МФЦ жаңы куралган күндөн башлап Байчуралана Светлана Азриталина кызы башчылык этет. Ар дерде кырал кулдуктарда иштей келген адамны сынамына да адамла бла иштей билгенине да базып салганла бу кулдукка Черкеш шахар мэриядан. Жаңгылмагалла. Не жаныблада мадарга көрө, мадарсызгава кимден этелликти? Адамланы жарылыкларын бажары жанынан да Светлана. Колунда иштеген кызчыклага да ол изилемни салады. Кесни кабинетини эшиги таймаздан ачылгалай турганы, ишни калай барганын көз туурада тутканы ол тыңгысыз адамны шартыды. Ансы бардыла Аллай тамадала, баарыбыз да тааныйбыз, көрөбүз. Кесни кабинетине кирсе, от түшө турса да чыгарга излемей тынчтыкка бел байлап, кулагым көзүм тынчты куйругум не этесе да деп жыланны хапарылай. Күшөңерлерин да бузмай ишлеген тамадала. Светлана ишни эбин билгенден тышында да ишчилени излемлерин иге аңлайды. Алай ишни тикрал тындырганларына, халлери арыу болганына биринчи аталага, аналага бүсүрөп өтөдү. Колунда иштеген кызчыкларга ишти аналык эткенде, жаклаган, адепке намыска үйрөткөндө Байчуралана Светланада деп таукел айтырга болдукту. Аланы мактап, аланы ишни бажарганларын айтып тебиресе, көзлери бир түрлүү жылтырайлы. Иш хаклары адаргы болганына да бек жарсыйды. Коллективни бириктирер жанынан, аланы бир үйдеги ча тутар жанынан да көп ишетеди. Сөздөн башка кулдукларда Аллай адет барма деп билмейме? Көзү көзүү бла, солу күллөдө кызчыкланы жыйып, айрыу жерлерибизге алып кетеди, солтуп кайтарыга. Ичи тышы да айрыу деп, сыфаты айбат, иннети таза адамга айтылады. Светлананын сөзү да маганалыды, оюмлууду. Аны бла ушак этип турун келеди. Десем да бөлмөй тыңлап турун келеди. Мындан алда түбөп ушак эткенек, тыңлагыз Байчуралана Светлана бла ушагыбызга. Таукелге нүр жавар дегенлей, жаңы ачылган кулдукту жазуу калай болгонун да билгенче алганды колго. Башлайбыз ишлеп, жолуну жүргөн адам коротат дейли да. Аллайын акыртын-акыртын 7 услугадан башлаган эки, артта 20 болду, артта 40 болду, артта 73 болду. Бүгүнлүктө 200 услуганы бизге бергенли. Эмбек бизге миллет жүргөнү маджир оформить эткен, пайларын оформить эткен, атасынан анасынан калган эски үй, сельсоветте кагыт жарашылмай о замандарда адам алды да ишледи. А бүгүнлүктө заман була законда түрлөнүп барат. Кадастровый стоимость, налогла, алай былай жараштырга керектир. Кимди дачасын оформить этмеген, качан эсе мен заводдо иштеген заманда берген эле деп коялла. Ким гаражын этмей койгон, алай жумушкан үстүндө күрүшө биз барысына болушуп. Света кесиң айткалай, сиздин кызчыклар көп ишини бирден бажаралла. Ол ишлене терек санага тустала, 5-чер жыл окуйла институтта калай тындыралалла. Халатсыз калай ишлейлелле. Специалисттерибиз Росреестрге жүрөлү, жерлени, үйлени, калай оформлять этүү керек болгон, алайда бир айда 2 күнү занятияларга жүрөйүк. Эми алында бизге ала кесилердин специалисттерин да бери ийип, кызчыклар менен бирге Росреестрден адам келип, алайда көз кулак болуп балага консультировать этип келген адамдарга алай булай паспортный столга да
жүрүп үрөндүлү. Сабески бардыла, детский пособила сабилеги да. Андан соңра пенсионный фондта материнский сертификатны колуна алырга. Артта аны распоряжаться терге ол материнский сертификат була алага. Городның ішінде үй ішлене бешланса, бұрынша қайдам кесім, алдым да ішледім, артта мен аның қағытын жараштырыма дегенше жоқ тұп сағатта. Уведомление алында разрешение на строительство алына етіп сағатта уведомлять етесе. Мен былай да былай башылаған мама, былай размерле деп алай заявление алан ала біз мұнда. Ондан сонра екі жаш адам үйкін бола біз деселе, біз бек қуанып алай заявление алан ала біз, ЗАГС-қа шырабыз. Андан сонра сабилени детский садикке очередке салырға заявление ала біз, школға очередке салырға. Дағы да мабу бүтеу жұмышланы үсінде бейгаламат іш боғанды электронны документа абарот деп. Портал госуслугта алан регистрировать етсек, уже адам аннан ары кесе, праваларын ауыштырға, через портал госуслуг иги болады, тынч болады, паспортын ауыштырға, загран паспортын ауыштырға қайдам, анычы көп жұмышну кесіңі личный кабинетін ба алырға болықты услугаланы. Ол бегеге улу адамның заманын аяйды, ачқасын аяйды. 2000 төлерге сен госпошлина. 30%-ке еңішке төлесе госпошлинасын. Көп иге затқа болушады ол портал госуслуг. Бұл арт көзі де сәбілеге ачқа төленген әдет болғаны бұла, сізіне ешігізді көп болғанды бұ жол төленген ачқалаға 7 жылдан 17-ге дәрі ачқаны алыр үшін көп қағыт чөт керекмеді? Ол пособияны жараштыру үшін адам доходларын көргіздірге керекті. Аланы іш, ол доходлаға кереді. Адамны бір машинасы болса, бір үйі, үйлені де квадратурасы болады. Қара адамға бұлда бір квадрат жетсе деп, бір дачасы қайдам. Екі машина болдықты, үйде бір инвалид болғаны болса қайдам, ана деліне жүрдірге керек болғанша болса. Ішілеген хақлары барысы жиылып, аны үлешсен, хар барысына прожиточный минимум жеті есе, алаға жоқты пособие. Прожиточный минимум жетмей есе, ол үйге түшкен хайырдан алаға пособие. Бір 50%, бір 75%, бір 100% доходларына көре. Заявление алғаны беріп бошалғамы, мол 8-ден 17 келіп, мапсалықта төлене тұрғанға барда беріп бошалғамы? Боликова май айда праздничный күлдеде де заявление алғаны принимать етті кезмелет бір да көп болық болыры дейлі де, біз дежурит еттіп, 1 майдан 10 майға дейлі ол байрам күлдеде ішлеп тұрдық. Біз ұмыт өткенше де болмады, но адамла келіп тұрдыла, көбісі через портал госуслуг, через свой личный кабинет документлені алай ашырып тұралар. Света, ішігізде не затыны түрлендірілген? Рос реестріні примерге айтайық та, бұлай, хар затыны үсінден бірден айтып қойама десең, кескен болмайды. Бұлай бір затыны үсінден кескен үлгіч айтсан, Рос реестрге біз о заманда қағытланы алып, архивный справканы, постановленияны, болғанны бір-бір үшіне салып, папкаға жиып, номер присваивать етіп, заявлениесі ба бірге ашырей. Алаңда регистратор алы еді, қо бұл үйіні учетқа салдық, регистрировать еттік деп, печат салып, қол салып, бізге ашырей еді. Біз ол адам ол қазір жуап бұла, ол қазір печаты бұла қағытын қолына берейік. Бұл сағатта біз үже 2 жыл болып келеді, заявленияны біз бері принимать етсек программада алаңда көрелі. Анда регистратор аны көреді де, исполнить етеді де, ол анда распечатать етіп аны, аңа печат салып, қол салып, күрешмейді, электронна қол салады да, біз мұнда көріп қоябыз, исполнена деп шықса, сонра бізде байда специалист аны распечатывать етеді, біз кесі біздің специалисті біз төгерек мұқырбыла заверет етеді, кесі қол салады. А енді июль айдан башылап, барымызда қоншпа жетейік заманға яллах. Юль айдан башлап, біз ары қағытлан ашыр екті алаңда көрірші, анда архивировать дейді, Рос реестр. Талай қағытына анда асырап қой елі, 75 жылданы. Айынды архивированияны қойды, қырал, бұ қағыт чөтін арба бері жүріттіп, көп заманына ашырады, көп расход болады деп. Енді біз адам келді, қағытларын алдық, ары заявленен ашырдық, программа бұла. Алла исполнить еттілі, біз анымында печат салып бердік. Қазырының. Ол кесіні қағытшықлары бізде тұралады, ызына беріп ебізді.
adam kesimundan ары кесини катына ие болуп асырап турууга керекти. Кралда, ма кралда рус реестрде ол электронное архивирование болукту, кагыт чоту болуктулду. Бир жанынан милletке ол хохо тасетсенде барсаманнан алыкма дегенче болмай. Энди электронный образлары турулуп кагытланандан но все равно кесиңиз атыңа кесин әрі аккуратно ие болып тұрға керексе. Деп, государство аны бір кесек әбязыва кетерікті милетін кесін үсіне де жуаплық мұнсаулықты. Да, ол адамлаға тәнші болылығы үштілді. Аннан сора не зат жарсы оғыз барды? Бұйыл жылына оннан башлап, керті бұлай бұрылу жарсы ғаты санайма мен ол жұмышыны. Адамла, ну, қолларында дамовый книгалары бар еді. Ол дамовый книга, ну, адамла асыра, қызы жашы қошылса, аланары жазып, нева тышына чықсала, қайдам ары бері кетселі, аннан выписать етіп. Ол книга, ол үйіні хапары, ол книганың ішінде жазылып тұр еді. Аны үсінде, ол книганы алып бар еді да, горсправкаға, горсправкалаға справка чық бір еді. Бұл да бір адам жашайды. Аңға көре газ саналады, қайдам су саналады, коммунальныйлі. Ну, ол зат былай жарашып ішленіп тұрған зат еді. Бұйыл бізге жылына алында паспортный стол айтады, бізге дамовой книгаланы имегіз. Қыралда уже дамовой книга деген болдық түлді. Бұл қағыт чөтіні тас етіп барады, керек затла түлді ала дейділе да, бізге дамовой книгаланы алмағыз десе, адам келеді, выписаться етеді, құру паспортында салынады штампик, ол адам шыққанды ол адрестен. Или же келіп қошылғанды деп, құру паспортта. Книгаға салынмайды жоқ. Сонра тебірелді бізге горгаздан, водоканалдан, электросеттен. Енді электросет па водоканалда алай көпті болмайды ол жұмышталы да шөтчік көп болады шөтчікле. Бұл горгазда ба, енді адамы бір плита шыға бар есе, электроплитасы адам санына көре саналаттан да қайдам. Сонра келтірегіз, ненші адамыңыз жашайды деді. Бізге келсе бізде ол бізді базабызда жоқты. Ол секретный информация деп кім қайда жашағаны, ол МВД, ол паспортный столыны кесіні ішіде, ол бейк секретный информацияда ары кішіні кірге мадары жоқты. Біз бір алмайбыз. Гор справкаға барсала, гор справка айтады, дамовой книганы келтір дейді. Дамовой книгала уже жүрмейлі. Гор газ оқақай келтір қағытын дейлі. Аны бұла ол төгірекке бұрылып-бұрылып ол адам бірді беген жіледі. Мен ғорғазына начальник отделасына сөйлесіп айтқан деткенім, мабайда тұшыр өтшіп жылап қойды, бір үш кере айланып келді төгірек. Ары да бері да менге да паспортнеге да барды, бізге МФЦ-ға да келді, горсправкаға да барды, сізге де барды. Уже 2-3 күнні бұл адам айланады, жүрек приступ болға болықты да. Қалайға барып сөзін аңлатырға білмейді. Ма аллай жұмыш бек жарсытады, ма түз адамланы бек жарсытады. Аны бұла мэрияға звонит еткенме кура тарабыз барды. Тугов Заур Владимирович мэрні заместесіле айттым, адамла келелі, инжелелі, бір-бірде жылаған детелі. Қалда бұл қалай дәрежеде тұрады сору? Бұл сору ма алай ашықлай тұрады ма бүгілікте. Қалған регионлада да мамлай мұды? Енді алай болыр. Біз де қиналабыз, адамға болыш алмайбыз. Горсправка болыш алмайды милетке. Общий количествосын қайдан аларға білмейлі, қалай етерге білмейлі. Адамға жашырға да іздемейлі. Түз қапарны. Қағытқа жараштырып, ана ары берге. Бұл жұмышын әтерек кімді сіреді? Бұл жұмышыны мамлайда ол тұрып тамадала. Горгазны қыда, паспортны столыны қыда, мэрияны қыда, қайда мала барысы бірге олтырып, бұл вопрос бұлай болды. Енді мұны қалай етерге керекті, табы қалайды деп, Алла бір оңауға келге керекті. Аллах бір табы оңау еттірсін, милетке де, сізіне ішігізге де, ол сүйген ішчілеріңе де тынш болырша. Ішчілеріме үсінен хабар айтырым келеді. Дүнияны башында оқу, ол бейгіл ұзатты. Ну тырмаш дипломланы қызылында көгінде көрген біз. Ну мен сізге айтайым, адамны тырмашлығы, адамны халісі барда мен ішчілеріме, аталарына, аналарына разылығымы білдіру үшін письмо жазсам, бұл оқыған сәбиізге деп жазмаймын, бұл воспитаниясы болған сәбиізге разылығымы білдіремін деп жазамын. Я выражаю благодарность за воспитание. Жуаплары жоқ. Бір-бірле, ма былай чыған түшір ұзат келселе, мен алай бір сәбиім, бұлай бір пособие керекті менге деп, чыртта нулевой доход болса да бермейділе. Адам все равно бір жерде бір ішлерге керекті. Бұл қалан адам болуға керекті.
Allah çırtta bir yerde bir kımıldama alay, kralda bir yerde bir yazılma alaylarına meni pasobe berilsin deyip durdu. Sonra kısçıklar sizge pasobe berilik olmaz deyip predüprejde ketirli. Şeronu zayavleniyasın Allah biz. Atkaz kelse, mabayda kelip karğap, uruşup, birbirli açı da söyleşeli. Qaydam, jaşı, men kartanamı üyün satıp alırgız leyme. Kartanam qayda da o kelip layda kol salığa kelsen de kerekti desen. En men anı sözü baylan alıp türme bilayga. Ол қоштады, ол андады, ол елдеді деп, біз ғоратын ішінде болса, біз қарт адамлаға 80 жылдан атылағалыға абайлай барып, ачқасыз машинабыла барып, қол салдырып алып келе біз. Ауруғалыға, инвалидлеге, қазаватта участниклеге алаға. Абылай түз адамла, оқақай мен іштен келе алмайма, мен ұчығалдықты мен дежурствада ма дегерлеге. Төленіп арабыз. А бір-бірле ол айтылған, мен анам мұнда жоқты, анда егечімде де үйін менге жазғанды алайлаға қиын болады бір-бірле де аңылатқан. Бір-бірле де ол егіз қарнашылар бір-бірлеріне бей ұшағалла, бірі паспорты бұла келіп, ұздава кетет қағытына, екінші алырға келсе қағытына, бірі келіп қағытланы жараштырып береді, екінші алырға келсе, насыпқа біз паспортына қарап береміз де қағытына. Номерлерін қарап, ескеріп, номерлер келішмейді, сұпатлар ба бір. Сонра аңғада сіз бұ түлсіз десеңіз, қалай мен түлме, қара шығыз бетіме, жеті қара. Ма менді, ма былайымда, Аллай тамғам, не затым башқат деп. Аллай бір дауыр еткеледі бол Алла. Ну енді жешау, жешауды. Көбісіне, көбісіне, жаным құрман болсын милетке, разылықларын белгілетіп кетеділе. Аллахтан игілік көрігіз дейлі. Бір-бірлеге қағытын бері алып, заявлениясын жазып емесек та, ма бұлай ағыз бұлай жетмейді, ма бұлай ән ескертіп келесі. Сонра қысшықларым айтқан заманда, аңлатқан заманда, ол сөзлені запомнить ете алмайды. Сонра қысшықларым қағытшыққа жазып берселі, листі консультация деп болады бізде, Аллай қағытларымыз барла, ішінде тізіліп, қар не қағыт керек болғаны жазылып тұрады. Аллайлан беріп, ма бұны бұлай жейсағыз, мұны аннан алықсыз, мұны бұл етеріксіз десек, қуанып кетерлі. Ну, мен ұа, ма не зат үзлейім, ма бұ эмфоцин үсінде десегіз, бұлай бір мекемді ішінде нотариусы болса, кадастровы инженерлі болсала, аннан сора архитектура болса, аннан сора талай жұмыш етушілі да, ма бір адам бері келсе, кіміне кадастровы инженер, бір-бірлеге нотариус керек болып қалады. Сонра мұннан көтүрүлүп городқа баруға керек болалла. Ма Аллай бір центр болса, бір детский комнатасы болып, былай аналары кіріп детский пособияны оформезгенде, усабилер алай чықты ойнарча, бір-бірледен мен кіргіздік бер кабинетіме, былай да чабақ чықпа салған ба да аквариум, былай да бұл жұтырға күрешеме, сабиле жылайлы, енжелелі кім шындық чықтен жығаларға зілейді, кім ішке барға зілейді. Аны бұла, бір үш сәбейчегі болған тұшыруға келселі, жүнші үлі кеселері де сәбейлері қычырып тәбіреселі, ұя ала ала. Біз айта, біз барымызда сәбей болып өскен, біз ана айыбы жоқ, сәбей жылаған дәтеттік. Қысықларым кім конфет жағып тұтыр ала, кім сұчық тұтыр ала, алайды. Малай бір неме болса сәбейлеге. Жеті ұслугадан башыланғанды, өмпіцоза, ана айта-айта тұрсаң, суда тешеді ташыны ағаға тұрса, антет түріксіз сөйтеді. Сонра біз перерывсіз ішлейбіз. Ма әрттемле 9-да келдік, Инирдеге 7-ге дәрі перерывы біз жоқ. Суботада 9-дан 2-ге дәрі ішлейбіз. 8 сағаттан көппірі бізді ішлемейбіз. 9-да келгелі 6-ға дәрі ішлейлі, 10-да келгелі 7-ге дәрі, Инирге дәрі ішлейлі. Перерыв да алай болады. Бір-бірлері 12-ден 1-ге дәрі, бірлері 1-ден 2-ге дәрі ішлеген адамға келіп, күн ұрта абетінде келіп, әрле қақтықларын беріше. Аллай затла барлады. Маблай, аны ішінде де, ол мекемін ішінде де, бұлай біреге, учуз, столовые, кірсіз қанты бұла, қыстықларым чабышып бұлай бір пісімлетерче. Қайдан, ма Аллай бұлай біреге ұлы центр болса, дегі ламат іш болды ғойды. Аллах ашқымыратыларызын берсін, Света. Амин, Аллах.
Ан ичинде медпункту болурча, кайдан болот да мобайл кесибиз аптечка чыгабыз бар. Бир-бирлени давлениялар көтөрүлүп калат. Давление аппарат сатып алганбыз мобайга. Менде жаш тишүүчү ишлели барыс да алхамдулилля. Ну, мам посетители карт адамга келели. Давление дарманчы казатлада тутабыз аптечкабызда. Ма ол зданиянын ичинде болса, ол алай айтамада. Маблай бир түкөнчүгө, бир столовая чыгып, сабилеге бир комнатасы, кормящая комната бир караз, адамга мобайда. Сен там парикмахерский, салон дегсе. Алай болса да не айып, Салима, май иштен чыкса кыстык чабышып, кайдан бир кесин түзөтүргө да керекти да. Дагы да бир жерге чабып бармайбы. Булай лифт пламени бары башына. Массажный кабинеті да болсын, несі да болсын, белгі болу ғой. Сен шахардың ішін бір ұлды мекеме тіргізілесіз. О, парковкаларда, бір әлі парковкалар болып, адамла машиналарын салыр жер тапмай, инжілмес жа. Парковкада бей ұлды проблемат да, адамла кесілі. Парковка біз бар, ну, байрым күн, маблайда, жұма намазда. Бір да көп машина болады, бір жанын, бір да бек қуанамыз. Алхамдулилля, миллет намазға жүрі есе, қайдам дені тұта есе, ол бей ұлы насықты, бүгілдікте жаш миллет. Дінге қайтса да, егеде, дін бізіне бар бізінде адам етед, дін де бізіне адам еткен. Аллах бізіне аннан айырмасын дінімізден. Амин Аллах, Аллах иманыбыздан, дінімізден айырмасын милетебізіне. Черкеш шахарда көп құллықны бірден тындырған аралықтың тамадасы бұла, Байчурланы Светлана бұла ұшағыбызны бошай, Бұжырны Светлана бұла коллективіне сауға етебіз. Аппаланы Білял сөзлерін жазған болырланы Люба мақамын салған тұшырулаға талған жырны Жаммаланы Борис жырлайды. Суфлада жылуыз берсек, біз ұшатабыз жазға. Чайысыле бе тенгілештіреді, сізді салқына язға. Бопта қанса чарылу салып, сейірлік жерімізге. Иги мұратла, иги ұмытла, тудыра көлігізді. Чолубызда тирі жары күн, бізге қанат бересіз тишір ұла. Bizden bek süye bilgeni gizli şu, sizi artık süye biz düşür ulan. Gögürçün kibik saklaysız ottan siz cevni yüzün tamam. Көгіміз шуақ рахат жашайбыз, жарықты бізні заман. Чолуғыз кенді бір білек болып, таймай алға барабыз. Улач күнде да, жар су күнде да, біз қалау тең болабыз. Чолуғыз да тиірі жары күн, бізге танат бересіз тишір ұла. Бізден бек сүйе білгені кезі шүн. Сізні артық сүйе біз тишір ұла. Арнасы қылыға тамалы болған сіз олыр бұланасыз. Сабилер егіз жарып ұшара үйге бұлаш саласыз. Нүр сыпаты қыз бұлыт күнде де бізге жарық етеді. Сүймеклік егіз күш бере қаман тау кел алға ертеді. Чолуғызда тирі жары күн, бізге қанат бересіз тишір ұла. Bizden bek süye bilgen giz üçün, siz mi artık süye biz dışır ula. Мұны бұла біз бүйіңі бері өбізіні бошайбыз, әнді бізге тамла бияқ заманда тыңларға болуқсыз. Әсем болуқсыз.